Kâo bơni abih bang met nong ayŏng adơi, ră anai. Kâo rai thŏng kĭt, či đua anai, anai nŏ, anai pô, anai či lăng lăng anai. Lô, anai thâo anai, anai arăng, kâo ană Jrai ta pla blang, ring gah anai pla, iu blang kơčao klong anai, anai. Ƀuh wa. Pô. Gah ta ring kơ anai pla blang, kâo lĕ djŏp, tơtŏ anai, anai, anai. Plap. Kơ ngŏ dih tơ kơ sŏk ngă ngŏ ai tơ kơ sŏk anai. Anai, kâo quay lơ̆k lăt ra, anai pơdeh tơ. Tơlơi klač anai ƀuh tơ pă sek ek tơ anai. Mơi đang đĭ găn dŏk. Ră anai mơi đĭ găn dŏk. Mơi pơlô, mơi čuh păn pô sê. Tăng nao thŏng, thŏng du lịch. Ví dụ du lịch ở Sài Gòn ha, kanh ha. Kŏn kanh lăng mơi đĭ găn dŏk ak pơra. Păn măr lah. Kanh kơ tơ Việt Nam tơ kŏn lah. Klăm ƀai anai. Anai hlăk kơ pă mông kem anai. Kâo anai. Păn apa anai dơ̆ng, tăng glĕ. Mơ̆n pai. Đĭ, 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 anai. Huai ƀuh tơ đĕ mơ̆n. Yua glĕ anai, yua brang ngal yua glĕ, ñu hĭ quay yua glĕ anai. Đĭ, đĭ, glĕ anai. Alah. Tơ, tơ, kanh anai kơ čĭ wa, tơ. Ao. Đĭ đĭ hŏn kâo ƀu thâo đĭ hŏn hŏ. Ao, pơkăn tŭ hŏn tơ̆ng đê. Đai, lăng đê. Mĭ. Kâo păn wa. Huai mơ̆n, ñăn ta prŏng huai mơ̆n. Jing anai ta prŏng mơ̆n lah, ta đĭ khĕt ta prŏng huai mơ̆n anai. Alah. Ta ră. Hă? Prŏng lĕ. Kâo lĕ brŭk. Brŭk. Ta anai jing ta đĭ sĭt anai dŏk anai yơh. Alah. Ră anai alah huai mơ̆n. Kâo ta dŏk anai. Mă sĕ prŏng, črŏ dŏk huai mơ̆n. Sĕ prŏng črŏ dŏk huai mơ̆n. Kâo tui ră mơ̆ kâo pơdŏp anai, anai huai anai. Anai, lah. Tơč anai ta lĕ, tơč anai ta lĕ lah, đĭ dŏk kơ ta čơkă. Hello, ạ. Hello. Vin, Vin. Vin, Vin anai. Xin chào tất cả. Hello cả nhà ha, nè, anai ha. Nêu là Brooke. Mình ở đâu? Đã. Nêu là Brooke anai. Là Brooke ya, hey. Lah. Nên, người ta. Tên, Yuan anai đĭ, ta, đĭ dŏk anai. Tên ñă dŏk anŭn kơ. Đa kơ anai, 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 wa, ră anai jĭt lĕ, mơ̆ng tơguan anai. Či đĭ dŏk, anai, anai, kơ anai lĕ, anai, jing đĭ dŏk pă, anŭn kơ. Anai, hmâo dŏk pă, klĭk klĕ, klĭk klĕ, lĕ dŏk pă, đĭ. Nao, wa. Lĕ plah pơ kâo sĕ, kâo ƀu thâo plah. Yơh, ƀu thâo ôh anai. Ƀu thâo, ƀu thâo. Anai, čăk wa, čăk wa. Krơi anai. Krơi anai. Krơi anai. Gơ̆p ñem. Anai, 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 ta čơtô asê, anai, khua asê, anai, ta čăt, anai. Ta čơđi dŏk dơ̆ng. Anai, anai, anai. Mai mơ̆n anŭn đĭ, ƀŏk tŭ tang dih, lu lăng hơrơ̆k. Hă? Kâo anai lần đầu tiên kâo lĕ khám phá, kâo đơ̆ng dŏk, kâo yua kâo đơ̆ng dŏk anai, anai. Hia, đĭ lăn teh teh bĕ. Hia kâo đĭ lăn pơtuč pơtip anai, kâo đĭ kăn lăn ia anai. Nha. Čĭ yơh, ƀuh mơ̆ng kâo mơ̆ng plơi jih dơ̆ng lĕ tăp dơ̆ng tăp tăp. Ta đĕ lăn anai lĕ. Ta biă mŭt đăp lơwơ̆t dih. Tơh čĕ krit ah. Lah. Arăng plĕ hă nong. Anai. Anai jing ta đĭ mơ̆ng anai, mơ̆ng anai tơ kŏn pơkai anai nhé. Kŏn pơtah nhé. Pă pơkat anai. Đa pơkat anai đi, đa blai anai nhé. Đa anai mơi kŏn sĕp anŭn lah mơi đam lah. Wah, lĕ kơ view pha kơ. Lĕ mơi view. Ini. Ngă klĕ ƀôh, ada anai. Anai, ñu anai, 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 ah. Tăp yŭk biă ôh. Pơdŏ anai, pơkŏng anai. Mơ̆n mơ̆n. Sa anai mơi, sa anai tơi pi. Mơi gah mĭ ñu anŭn, mơi tơi mơi yă. Anai. Hăng mơi, tơi mĭ ñu anai. Anai, ta lăng ñu ta, ta lăng ñu kơ thŭk anai. Ôi, ta pakai tan huat lah. Đừng quên ôh, leh, kre ai. Kre ai. Tan huat lah. Tơ tôm, 10, 10. Ƀôn čŏk ah. Hŏn pha ñu sa čŏk tôm. Čăk lah. Tình cảm. Anŭn kâo ƀu thâo, kâo ƀu sĭ kâo anai yơh. Anŭn ƀă yơh čuăn, kâo ƀu čuăn, ñu mă hă, đeo kâo đen, keng. Pi, ih thôm nah, ih thôm nah. 600. 600. Alah, alah. Sam thôm nah, mơ̆ng, mơ̆ng tŏng pha thơi mơ̆n. Nhân như tâm lục. Alah, alah, alah. Anai, anai. Dŏ lŏ ƀôn anai, si liu anai. Răng đe kua yang mơi ƀu thâo. Lĕ nộp nao trên. Anai jing ñu kua yang, ƀu kâo ƀu thâo hă. Kâo yua kơ nao đôč anai, kơ nao krong soh. Anai, kua yang ƀu. Kua ñu tăng kua pơsê kơ. Đă dŏ, tăng đĭ dŏ anai. Hello ha. Nah, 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 nung dŏ, nah, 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 rai, nah, nung dŏ. Rai, dŏm, nung dŏm, dŏm tŭ tê lah, ta rai yơh. Khu vực anai là khu vực dŏ ană Jrai pĕ, ta soh tập trung yơh tê khăp rai, ček prăk mă muat anai. Anai, anai. Lăng kơ. Dŏ soh anai. Nah, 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 čơkăn nah. Mai ră, pă. Pă sĕ kơ ră. Ñu rai pă, ñu rai pă. Pă čuh ñu rai, pă čuh pă dŏ rai pă. Lĕ čơphal ñu hơtŭ anŭn pap grap lĕ. Pi, pi, čơp ră ñu hơtŭ anŭn pap. Mai, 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 lĕ ñu mă ñu hơtŭ. Pap grap čăp ta rai čah wơ̆t anai. Anai, pă čuh dŏ anai. Anai hă? Lah anai. Pă. Anai jing lah, ih, ƀă dŏ, ih, kăn pơmơi, bơni tăm ha. Čih plơi anai. Plơi Čư̆, plơi Čư̆. Bơni, ih, ƀă, anai dŏ tăm plơi Čư̆, kâo ngih dŏ Yuan, tăm plơi, kâo dŏ Yuan, anai pơ anai lah. Kăn pơmơi lah. Nă, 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 ta či nao, rai či. Ča plah lah se či nă. Anai, ană Jrai pĕ ta, rai lăn anai ta, kăn kâo anai rai si, arăng thŭk gah khu vực gah anai lah, khu vực ñu ƀu hmâo arăng ngă pơtô anai. Anai, jơlan glông arăng, mơtô ta mơ̆ng gah khu vực Ia Li mơ̆ gah plơi mơtô khu vực gah Čư̆ Pah mơ̆n kăn ră pơ Kon Tum mơ̆ đĕ kăn lah ling, lăn tuan anai lah. Khu vực anai lah kâo kuai pơƀuh pơta ta lăng ană Jrai pĕ ta đĕ kăn kâo Kon Tum hăng Čư̆ Pah ñu kăn ia prŏng anai kâo. Ñu đĭ dŏ anai kâo. Anai ñu dŏ ia thŭk sah Ia Li anai, gah tỉnh Kon Tum anai. Čang ê, nă, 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 nă. Kring, kring dah ha, ƀuh klĕt ñu klơi dah ha. Kring ñu. Nă. Nă, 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 nă. Alah. Nă, wĭt đĭ ôh. Đĭ mơ̆n. Nă, nă. Ƀu se ƀe tăng reh mơ̆n nă. Nă, nă. Tañ čar reh ƀu čan anai, ta čô čan anai. Tañ, tañ. Nă, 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 tañ, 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 tañ. Tañ lĕ mĕt. Nă, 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 nă. Jơnă. Čar reh nă, nă, ñu nyamar. Nă. Ôi. Nă, anai lah kâo rai pơ review pơ rai kăn thăn gah ta khu vực plơi Mrŏng, kua rai pơ gah Kon Tum ñu lah nao lăn plơi Tip plơi Tuč nă. Ñu pha đĕ đường tắt anai, ñu đĕ đường tắt ñu pha đĭ dŏ, đĭ biăn lăn anai lah. Lăn gah sah Ia Li tỉnh Kon Tum anai đa nă. Anŭn lah. Ta lăng anai đa, kơ klač ƀuh. Đây, pha ra bĕ. Kơ kâo kơ đĭ, hăt leh, kơ đĭ bĕ. Kơ đĭ. Hai, hai, hai. Lơ̆k lơ̆k, lơ̆k lơ̆k. Anai lah rơñen, dŏ mơ̆ anai lah. Rơñen. Anai wah, anai kơ pơtŭ, anai đĭ dŏ anai. Ok. Đĭ dŏ hơi. Ha. Ba kan ba. Kâo lăi kan năm sơnai ƀi. Wă kơ lah, huĭ lah. Pơčŭt lah. Ih. Kơ jơt lah kŭt. Năm lah. Kơ lăng xe ñu, tŭ nao tŭ rek, ñu kă hloh anŭn ñu. Kă kơnap lah. Ơ, urok lĕ anai lah. Mă rai. Nă, nă, nă. Lĕ. Nă, marah. Ơ, anŭn ak ai, hmâo yôt anai tŭk anai. Ơ, tơkă dih. Ơ, tơkă dih lah. Ơ, wai lah suk dih wai, marah. Thơm, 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 thơm. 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 Alah, kayaknya tadi, kayaknya kok khăng đây. Boh, kok khăng đây. Thơm. Marah, marah, marah. Huai, huai ră, huai ră. Anai, anai, ok. Anai, anai, jing đuaĭ grup tơ̆ng klai, anai, đuaĭ, anai, đuaĭ đĭ đa pŭng anai yơh. Đĭ đa pŭng anai ñu hmâo ñŏ ră ñu pai, anai, anai lah. Ơ, pơđăm ră. Ƀĕ kăt tơ̆ng klai anai. Anai si čuh thun anai. Čuh, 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 čuh hă ñu mơ̆n anai. Anŭn ñu, kơ yua čan răn anai. Alah, hmâo čan răn mơ̆n lah. Ơ, hŏn đĭ thun hmâo kơ čan răn jih anai. Či reng tơi, či đĕ tơi plơi yŭt anai. Anai tơlĕ anai, pơ̆t, đĕ, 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 anai, mơtô, anai, thăng krŏp pơtơi, anai, tơi, tơi, plơi wơ̆n ƀă kăt anai. Đĕ, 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 ƀă kăt plơi wơ̆n anai. Anai čă kơ anai kơnăp mơ̆n lah, đĭ tui kơ kơt lah. Lăng, lăng čĕč anŭn. Kơ lĕ kơtang kĕ anŭn. Thŏng krĕ. Ñă li ñu ñum pai anai. Ơ, ak lah. Lần đầu tiên đĭ thun, đĭ dŏ khám phá glan ană Jrai Phe ra kăn kâo anai rai mă bruă đa, thuộc khu vực, thuộc khu vực xã Ia Ly, xã Ia Ly tỉnh Kon Tum anai. Thuộc khu vực xã Ia Ly tỉnh Kon Tum ñu đĭ kăn kâo anai, anai rai tơlơi trên, tơlơi, kơ tơlơi trên, tơlơi glan anai. Glan ñu đĭ kăn kâo anai rai tơlơi mă bruă anai. Yua tơlơi anai arăng ƀu thâo ñă tơwa ôh, tơlơi anai. Đai, đai, đai. Hơn hàng nghìn kilômet anai, kơ pluh tơ hơn hàng nghìn kilômet arăng ƀu thâo ñă tơwa, đai hal. Ơ, čơi ƀe hă. Ñă čơi ƀe anai. Anai. Tơ, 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 ñu, đuaĭ lă, đuaĭ lă, đĭ, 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 tơ, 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 ñu, ñu, tơ. Anai, anai, đĕ lah, anŏ mơ̆ng klai mơ̆ng blung lan tơ, klai bruang, mơreng, anai, đĕ, anai, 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 sĕt, anai. Yep, lĕ dah, tơ, tơ, wă. Ôi, mă lah anai tăng tŏk tŏk kơ, tăng tŏk kơ hă. Ai, čai, tơtai tơtai lah wa. Ơ, kâo drơi mơi ƀă, đah mơi anai. Ơ, đah mơi tơ ƀă dŏ ih. Anai, đah mơi tơ ƀă dŏ anai. Ơ, yua lah ih. Ơ, hai lah đah mơi tơ ƀă dŏ. Banyak điện thoại đấy. Anai, mă anai. Găn anai. Gơ̆ ñu kơ hmâo pran anai, ƀu hmâo pran anai. Ngă mem anai. Hai anai, thâo ƀă dŏ anai. Thâo ƀă dŏ hai lah, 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 hai. Đah mơi thâo ƀă dŏ. Anai, dêh, kơpal ta kơnh. Dêh, mơ̆r ƀi. Angin al, brŏk, brŏk angin. Lăk, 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 dêh, anai, anai, hrăp ah, ta ong laĭ ñu hrăp ah. Hrăp ah, anai, hrăp ah, anai. Pai kâo, kâo. Anai, đĭ dŏ anai, hel mil dŏ čak, ta ong laĭ, soi kơruh al anai, kơ ñu, ñu mơi pai anai. Anai, či mă, ta ong laĭ čang, ta ong laĭ. Anai, čang, đuaĭ, ƀai yŭ. Ơ, angin anai. Ƀiă tŏng, tŏng, mơ̆ či mă ƀiă anai mă ču lĕ tơ anai mơ̆n. Ču lĕ tơ anai mơ̆n, ču lĕ tơ anai mơ̆n, mă ta lah tơ anai, tơ anai. Ai mă ču lĕ tơ anai. Đây, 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 đây. Mơ̆ng plei Yut anai khua, mơ̆ng plei anai, pơ anai lah, mơi đĕ, plei, plei đĕ, rơkem anai, klŏk xe, anai, xe, xe. Kâo wah. Ơ, angin alah. Nah, đuaĭ či ta ñum pai dah, kâo dah. Gĕt. Đăk anai, anai, čai, đah, bah, anai, bah, ngah, đah, yâo, đah. Chuyến đi gọi là dŏ. Čar, lăn thăn ñu, ƀu hmâo xe, ƀu hmâo lăn xe anai. Ñu khua kơ bên anai lah. Ta lah. Ơ, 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 huai mơ̆ lah. Tơgăk lĕ. Tơgăk lah, tơgăk. Tơgăk čăk lah. Ơ lah. Ơ lah. Anai, mơ̆ djơ̆ čan anai, čan anai, kâo kar anai, čan rồi. Čan reo ah. Ơ lah. Đây, ñu čih là tàu đây. Čih là tàu du lịch, không cần. Ñu čih là tàu du lịch, Sê San, xã Gia Ly, Sê San 1, xã Gia Ly. Đang ñu tê ta mơ̆ng plei Yut kơt đa đa, čơk prăk mă mă đĭ tŭk anai soh lah. Đây, mơi lĕ anai tŏ rŏk wa. Ta anai mơi lĕ tê kâo quay ƀuh pơtă tŭk anai, kâo khám phá về ta, anai, čơđai pĕ ta ñu lăn băt ñu ƀu hmâo xe đĭ, ñu anai kăn. Ñu đường tắt, đường tàu, đường, anŭn lah kơ ta lah. Tơ anŭn mơ̆n ayŏng adơi ta, tơ anŭn kâo bơni kơ abih bang mĕt nong ayŏng adơi ta. Jing lah rai anai lah. Kâo rai kâo pơƀuh ƀơi ta ăt tơring kơ plơi Jŭt hăng đĕ nao pơ xã Ia Ly ñu lăn păt ñu đa anai, ñu ƀu hmâo lăn xe ôh. Anŭn bye bye kơ ta, hăng kơ ta lah video mới ha.